nanaye incwadi endihamba nayo nayo ni original scriptures original scriptures unayo sejifumana kanjani Kruger store senjibalulekile le information yaqonda ukuyithetha ngalo uyithetha sizawuphinda sahlukane siyazi asike uyibone yaqonda ezinye incwadi endisifumeneyo sezindala mna sifihliwe kuba incwadi ezininzi zabhenisha ebantwini ngoko abantu abanazo bazifihlile nabo abafuni sibone ngoba zincwadi ezingafunekiyo ke ngoku ke imake alinayo le yakho inkolo intoni inkonzo umntwana kaThixo okay sidibana kanje nabantu ngolu hlobo ya ngolu hlobo lo owayazi inyaniso avela ngqini uba ndiyayazi le nto etshoyo athe yakuvela sidibana kanje uhlala indawo kuhlala na silala apha esitratweni okanye kube ngulo mntu oyasityelisa endlwini yakhe senthi umntu ubufuna ukubona wenza njani umntu xa efuna ukuthi kubanzi kuye kube nguye umntu okanye athatha amanamba foni wethu ukuze asifowunele atsho xa enetshansi bathina soloko sinetshansi alo lonke ixesha atsho yena xa enetshansi sifike eyiphi intlobo yekhale khona kukhona elinameva ecaleni rhalbhom sifuna lingenameva ke ecaleni hayi nameva sifuna enganawo ameva linelide linye phezulu mayibhale ngolu hlobo hayi ngabili ya i-rhalbhom singahlala phasiya thina nkosi yami indawo yokuhlala sinayo asihlali indawo benendawo irongo le uzathi nje ukuphileka abaphilile baphilile uyazi kumkani baphilile ngeke sigule thina kuba ukutya kweekumkani zehlabathi asikutyi kuba izifo zenziwa kukutya kweekumkani zehlabathi thina sitya futhi neveji iveji siyityi ngaphekwanga ukutya okufutyi kaloku ukutya xa sowukuphekile sekufile ukutshise ngomlilo inyama ikokutya inyama yiyo inyama etyayo ayikokutya inyama asinayibaleka yemntobam ubusithi uJesus Christ lona uyintoni okay uJesus kumkani nguZeyusi loya uZeyusi kwakuyindoda yomGrike eyayinamandla olunqulweni lwamaGrike le ndoda yafa yancwada yabolela emangcwabeni kwenziwa isitatyu sayo ngegolide eso sitatyu kwaba yinkulu yezithixo zamaGrike amaGrike amnqula uZeyusi uZeyusi ngulona wayehamba kuleya layini yabo Apollo abo Horus baninzi lamadoda amaGrike ayina uZeyusi yena wavelela yena wabanamandla Zeyusi lowo ke kulona iRome ithe xa incanyaselwe emnqamlezweni kwaba nguthixo we-Christian religion ya eyona ndlela irayithi yintoni ke ngoku eyona ndlela irayithi uba kubuye kuzogcina umthetho kaThixo le mithetho elishumi kushiywe izinto zehlabathi kushiywe noothixo basemhlabeni kuba basitsalela entshabalalweni ingxaki abantu abafuni ukugcina imithetho elishumi kanti ubomi bethu bukule mithetho elishumi wathi umdala le mithetho elishumi xa siyenza siyophila ngayo ukuthi sangayenza ngeke sibe nempilo kaloku eBhayibhileni ilapha kuwe entliziyweni le mithetho elishumi eBhayibhileni kingqiniwe
lapha ngaphakathi kuthi ingqiniwe phaya hayi bubungqina eBhayibhilini koko obu bungqina ke abusanyanisekanga kuba sekubuye ezandleni zotshaba abunyanisekanga awunyaniseki nam xa ndiva xa esithi ubungqina inyaniso ilapha because xa uzokwenza into erongo iba khona nqondo ekuphikisayo yeyiphi na kula mithetho ilishumi iba khona into which means kudala siyazi qha siyayinantsika ngoku siyayichasa lapha kuthi nyani ezicawe siyamba nkosi Nithi niyobethelela ubani obephethe ihema andithi ebengekho ubani obephethe amele yobethelela ebengekho beniyokwenza isicatha ndiyaxoka uyabona kumkane usumpostile uyohana ndivile isithuko abasithukayo bona abathi bangamajuda bengengawubetsho bezizikhungu zikasathane izikhungu zezikasathane asidibananga umpostile ubani uthetha ngompostile ke makumenjani umpostile kule nto uzanayo kaloku umpostile ngumthunywa ngokukodwa